Helo, Eirian Jones dyn enw. Dwi yn byw yn Llanychmedd efo Arwyn Yngwr a dwi'n gwirfoddoli i'r urdd ers dwi tua 15 oed. Mae hynna rhyw 17 flynyddoedd yn ôl. Dwi ddim yn siŵr iawn pam nes i ddechrau gwirfoddoli. Dwi'n meddwl allaf yr un wedi gofyn i mi a fi'n am methu dweud na. Dwi'n meddwl fod o'n rhywbeth sy'n reddfol yna ni lot o'r Cymru. Da ni yn deddol o licio helpu'n gilydd a methu dweud na. Dwi wedi profi sawl peth yn ystod fy mlynedd o wirfoddoli yn yr urdd. Megis stiwardio a arwain stafoda. Dwi wedi trefnu stafoda drwy fod yn ysgrifennydd cylch. Dwi wedi mynd â llawer iawn o blant i gwersylloedd. Dwi wedi mynd â plant i Euro Disney, Alton Towers, Bowlio Deg. O, mae'n anghredadwy faint o lefydd wedi bod dros y blynyddoedd a wedi teithio'n bell iawn. Ond y peth pwysicau mi, dwi'n meddwl, wrth wirfoddoli ydy y cyfarfod pobl gwahanol, y cyfarfod pobl newydd. A dwi wedi gwneud sawl ffrind pwysig iawn dros y blynyddoedd a hynny trwy wirfoddoli mae'n rhoi amser. Dwi ti'n meddwl mae gwirfoddoli, mae o'n gwneud lles i'r meddwl, mae'n cael chi o tu, mae o'n rhoi profiad gwerthfawr i chi, mae'n gyfle chi gyfarfod pobl newydd, gwneud ffrindiau, ac ar y cyfle chi weld mwy o'r byd hefyd. Felly, cerwch amdani, dwi'n siŵr gwnewch chi fwynhau. Diolch.